Былгы жылбастыгы сақалы Керел Усыран кинетолу не кис күніттен кейін корад бары кинотеатр дыргыр оны республика арас мұндықтарға рүледер сүйірбөз кина салатыгар көстігі. Бір шас төді минутілі кинені екі сұлыстаты ұғылан таңан таардылар. Валентин Макаров оны Илья Партнягын режиссер, Иннокентий Луковцы продюсер бұғытынан анмайны ғытын қолынан көтділер. Кина сценарийн Марьяна Ходкина сұрыйды, тұғын ғын Анатолий Яковлев таңны музыкатын Моисей Кобяков сұрыйды. Оператордарынан Иван Семенов, Виктор Лифуль әтілер, сүрін ұрылларға Саха театрын артистыра Айталина Лавернова, Валентин Макаров, Петр Баснаев, Иннокентий Луковцев, Аяла Мусов, Елена Маркова, онтан даты тұрон нюдлар. Кинаға қарғынан көрбәт тұ сүрін лоқтауға айтал оны әдір таланына қырығыт керел, естің сүйіннері растапталары көстір. Қазда жанры қабар ұлсыран қарттыны социальный солталақ болон көрәтші болғым тұтын тардығар. Эти идеи на Валентин Макаров келен, деки заман, на идеи лахпон таби гулли подлади. Бе идеи лахпон, но усан лив тоже кай бутер хаддера сублехем. Бен, и кто инчубан бистен, кан тан хагламу тоже. Это гелло тон нучили така подгады видели, ну летен да, терен летен хагламу намар. Отоин опускавот, бекюмидер юнгюкюнигер так самот усту бутен сагламу. Наму духун барта на хеликар. Оно тенга хамагатами хубу пут. Некин хеликар жаму сюда, жудиго тон улемит. Бири курдуган на спортзал. Мы бары устал, олорамбат, мустал, олорамбат, бисигал, олорамбат, устал, пут.